Ачасем шкула кайиччен шутлӑ кунсем ҫеҫ юлчӗҫ. Халӗ вара шкулсем тӑрӑх аслисем ҫӳреҫҫӗ. Паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗ тата вӗренӳ управлени ӗҫченӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслерӗҫ. Ӗненмелле е ҫук, тепӗр ултӑ кунтан тӗп хулари виҫҫӗмӗш шкул крыльцине строительсем юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Палӑртнӑ ӗҫе маларах та туса пӗтерме пултарнӑ, анчах кӑлтӑксем сиксе тухни пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратнӑ. Крыльцана йывӑҫран тунӑран тӑрри ҫӗрсе пӗтнӗ-мӗн, ӑна улӑштармалла. Унӑн тӑррине ҫӗнӗрен тӑвӗҫ-ха. Анчах та шкулти ытти йывӑрлӑха вӑхӑтра татса пама пултарӗҫ-ши? Виҫҫӗмӗш шкул кивелнисен шутне кӗрет. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов шкул директорне тата вӗренӳ управленийӗн ӗҫченӗсене ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме хытарсах каларӗ. Вӗренӳ заведенийӗсене юсама хула хыснинчен укҫа яланах вӑхӑтра куҫараҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназире те пысӑк тӗрӗслев иртрӗ. Вӗренӳ учрежденийӗ 2013 ҫулта 500 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ. Шкулта спорт площадки те ҫук. Кӑҫал ӑна туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Хальлӗхе вара пулас площадкӑна картапа тытнӑ. Унти шӑтӑк-путӑк асфальт таҫтанах курӑнать. Подрядчиксем кун чухлӗ кӗтнине татах та кӗтеҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ пулӗ. Строительсем авӑн уйӑхӗнче ӗҫсене вӗҫлеме шантарчӗҫ. Иккӗмӗш гимназине хӑтлӑх кӗртес тесе нумай тӑрӑшнӑ. Столовӑйне тирпейленӗ, сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Пӗтӗмӗшле вӗренӳ заведенийӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Андриян Николаев ячӗллӗ шкулта мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра вӗҫленӗ. Шкулӑн ҫурт тӑррине юсанӑ. Халӗ ачасене пайлама тата хутлама хӑтлӑ та ӑшӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне кунта туалет тата ҫуртӑн мал енне юсаса ҫӗнетнӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗр эрнене яхӑн ҫеҫ юлчӗ. Хула пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫламан подрядчиксем вара явап тытма тивӗ.